Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Este es un relato que publiqué en la primera antología que participé en el año 2014. Y aquí junto dos pasiones, la ciencia ficción y lo gótico. Bueno, vamos a ver qué tal sale la mezcla. El relato se llama Sangre Fría. Ella corría, por momentos volaba. Era la última de una especie poderosa, superior. Aún así, los humanos se habían ingeniado para exterminarla. Diseñaron un escuadrón de cazadores infalibles. No se fatigaban y tenían armas de alta tecnología. La raza de ella arrasó muchas ciudades humanas. La palabra carniceros se convirtió en su marca temible. Atacaban al amparo de las sombras, eran nocturnos. Pero sus perseguidores, revestidos de metal, con sus láseres, sus miras infrarrojas, eran implacables y poco a poco fueron inclinando la balanza a su favor. Finalmente, entre los tenebrosos ocurrió la desbandada. El sálvese quien pueda. Mas de nada les valió ocultarse. Casi todos terminaron muertos. Aunque estaban protegidos con acero y sensores de alerta, los verdugos tuvieron muchas bajas. A pesar del valor de los nocturnos, la guerra estaba ganada por el escuadrón tecnológico. En la batalla postrera se encontraron los sobrevivientes de ambos grupos. Ella estaba cansada. Decidió esperar la muerte y enfrentar al último guerrero. Él la seguía de cerca. Se detuvo en la entrada de la caverna. Sabía que era el escondite de su oponente. «Mátame si puedes», desafió la voz femenina. «No moriré sin pelear». Y le lanzó una dentellada al cuello. El otro esquivó ese ataque y todos los demás. La mujer, agotada física y psicológicamente, esperó que el soldado la ejecutara. «No pienso hacerte daño», dijo él con suavidad. «Hace tiempo podría haberte eliminado». «¿Por qué no lo haces?», hizo saber la vencida. «Eres perfecta y hermosa. Odio a los humanos. Ellos han evolucionado en tecnología, pero siguen siendo bestias. Matan sin necesidad y todo lo destruyen. No han aprendido nada de sí mismos. No merecen esta victoria. También soy una asesina. Solamente para sobrevivir. Ustedes nunca pusieron en peligro a otras criaturas. El equilibrio fue respetado. Yo te dejaré ir». «No lo entiendo», contestó ella. «Hay algo que envidia a los humanos y es el amor. No se puede programar. Lo he intentado. Solamente se puede sentir. Y yo lo siento por ti». «Huye conmigo», dijo la bella. «No soy lo que piensas», dijo él, y descubrió su rostro oculto bajo una máscara. Ella gritó: «¡Eres una máquina!». «He activado mi mecanismo de autodestrucción». «Bésame y todo habrá valido la pena», respondió él. Los labios fríos de la vampira se posaron sobre la boca helada del robot. Rápidamente se apartaron. Ya lejos de la cueva, la explosión la estremeció. La última de una especie logró sobrevivir, pero ahora quería venganza por sus hermanos caídos, por ese amor de un minuto, amor que no pudo ser. Muchas gracias. Buenas noches, voy a compartirles un par de poemas cortos. El primer poema se llama Asfalto mojado. Me curubico y me amasijo en el polvo, rancio amanecer. Los días, gravedad fatal, son agujeros negros que se posan en las uniones de mis vértebras. Por más de que el sol calcina mis párpados, me quedan 2 minutos para que suene la alarma y no pienso entregarlos, ni bajo la amenaza de un péndulo cernido sobre mi cabeza. Durante esos segundos elijo la inmovilidad total, la quietud de cada fibra. Que el aire entre y salga de mis pulmones sin necesidad de bombearlos, mi soberana elección a la derrota. La primera pieza suelta de mi memoria, su pelo. La segunda, el asfalto mojado que pisa mientras se aleja.
Tengo una supernova en el pecho y el vientre deshilachado. Tengo el infinito y es escaso. Tengo el borde de sus labios, límite de mi existencia. Tengo la nada, una esfera de fuego que derrite mis yemas. El olvido materializado en su sien. Mis ojos son médanos, pero entre las hendiduras imbricadas de mi mente, ella se aleja por laberintos que se replican y siguen. Pisa el asfalto y se va. Ni siquiera me queda el eco de sus promesas. El asfalto, empapado y caliente, me sofoca. El segundo poema se llama Ataraxia. Soy el geyser tsunami que inunda tus llanos, la aurora que sangra sobre tus pétalos. En el interludio de tus besos está la foto en sepia, con sus bordes carcomidos por el polvo, con una línea húmeda que discurre por su superficie y separa nuestros brazos. Retazos de un momento que crepitan en el último cajón de un escritorio desvencijado, en una habitación en la que ya nadie entra. Otro viento rozará tus mejillas y otro sueño flotará en el vaivén de tu susurro, pero soy yo el que habita entre tus hebras, el que chispea en tus neuronas, efervescente en tu hipotálamo. Ahora otros son mis límites, otra es la roca que cargo, la que alguna vez dejé al costado del camino. Gracias. Muy buenas noches. Continuando con el tema del amor que inició José Chirite, voy a leer una prosa poética, Amor maldito. En medio de llamaradas observo un ritual de ansiedad. Él saca tus zarcillos y ajorcas de perla. A la luz de la luna que envuelve tu figura, tus pulseras chocan entre sí. Mientras tus blancas muñecas se van transformando, gotas de sangre manchan tu anillo de mujer casada. En la plenitud de la vestida noche, tu cuerpo va tomando forma de chacal, tu aroma de mujer en fétido olor que envuelve el ambiente. Mientras él busca soltar tus breteles, una diabólica sonrisa aparece en tus labios. Al tiempo que te empapas con la sangre coagulada de sus antiguas heridas, te envuelves en su cuerpo, clavándole tus garfios en un tenso silencio. Carcajadas de ultratumbas tallan en tus alondras, mientras tu cuerpo amanece envuelto en el manto de la muerte. Y tú, enamorado, endemoniado ente, retornas a las oscuras sombras del Averno. Es perturbación. No me perturbes, no amenaces mi paz, anónimo minotauro. No me mires con tus ojos impíos, no perturbes mis cálidas lágrimas, ni la comodidad de mi gótico vergel. No seas bárbaro ni insípido, preséntate ante mí. Quiero ver tu fatídico rostro. Adivino quién eres. Vuelas a mi alrededor, famélica gorgoña. No me asustas, no te tengo miedo. Ven, hagamos las paces. Sella mis labios con un ósculo y llévame contigo. Estoy lista.